Kaisidan imbaa, tiaki oltung'ani litashare kaisidan imbaa. Meisisi Yesu oleng. Neeku aisho Enkai enashe tenkaraki mesinki Enkai entomononi ai, entomononi etipat oleng. Etamayiana iyiook Enkai mpaka nabanji, kiata taata nkera naapishana, meisisi Yesu oleng. Netamayiana iyiook Olaitoriani oleng. Naa metii nabo olatalak. Keino pokira naapishana. Meetae entoki etipat anaa nikincho Enkai enkitok namayian. Ketii irmoruak otii ene oiuma nkumu. Amaa daa ore inkera imiet niata naa nabo iyata, ijo pishito kulo moruak ayamisho. Meisisi Yesu oleng. Amaa nikincho Enkai enkitok duo nikinyor, nenyor eramatare, nenyor inkera enyenak, kainyoo intoki ayieu? Meisisi Yesu oleng. Neeku ore tesipata tafadhali intomonok, itajeutua o eitu, entotoni orpayiani apa oishoo ntae Enkai pee mintoki aitushul enkang amu kelelek epuku enara enkop naji Vietnam toonkolong'i naagira aponu. Amaa enkiyioo naiu Irkisii wenaiu Lumbwa wenaiu Irmaasai wenaiu Iltorobo wenaiu Iljaluo midolita akeyie ajo kelelek inyial maisha ina ang'? Meisisi Yesu oleng. Ina dii peetii inkang'itie naa toremet egirae aaremo kila teipa nishiri eshotuni ilalema amu keetae enkaji seseri naa oolalema. Meisisi Yesu oleng. Neeku tonyua tafadhali, meisisi Yesu oleng. Emintoki aitushulushul mbegui amu mesidai ina siai. Etejo Esai, meisisi Enkai ang oleng. Naa kemayian iyiook Olaitoriani. Meisisi Enkai ang oleng. Ah, kintoomon osinka le Nkai ole Monkarepare lang kinyor iyie. Karibu osinka le papa. Oltung'ani omayiana le Nkai naa enkerai ang sii ena murua neishoo Enkai erasaroto. Toning'o esidai empapai Enkai. Karibu oleng. Meisisi Yesu oleng. Ah, kitagolo tembaunoto ina toki. Eimaka osinka le Nkai Paulo nejo ore tembaunoto e Tito neitoki Enkai aponiki iyiook osiligi. Meisisi Yesu oleng amu oltung'ani le tipat oleng. Kimayian Enkai oleng. Kayieu nikisum ororei le Nkai te mbuku naji Enoondung'et Erashe, ematua enye e 12 naa ninye kitumie ororei le Nkai peetum Enkai atamayiana iyiook. Meisisi Yesu oleng. Ematua e 12, orkel lenye le 24. Nejo Biblia, ore enkaina ilonyok eyooki ake aitoreisho, ore oltashalai naa kepiki aisikong'aki esiai nagol. Meisisi Enkai ang oleng. Ore enkaina ilo tung'ani oikaja? Onyok naa keyoki ake aikaja? Aitoreisho. Entejo esaai oleng. Meisisi Enkai ang oleng. Ayieu naimaki enyuata toldaikani kutik oleng pee kinyototo aas ena kias naitotona duo iyiook tene. Etiaka iyiook ororei le Nkai Ore enkaina ilo tung'ani onyok, meisisi Enkai ang oleng. Keyoki ake aikaja? Mbung'a siyie oltung'ani litashare Enkai natiaaki, meijalisha oshi enkiterunoto oltung'ani, ore entoki naijalisha naa enyuata natii atua iyie. Netejo Esai oleng. Nejo ororei le Nkai, ore enkaina ilo onyok, meisisi Yesu oleng. Keyooki ake aikaja? Keyooki ake aitorisho toonkolong'i naagira aikaja? Toonkolong'i naagira aaponu. Meisisi Enkai ang oleng. Nejo Biblia aitobiraki, kake ore oltashe lai pookin lolee arashu lenkitok, naa kepiki aisikong'aki esiai naikaja nagol. Etejo Esai oleng. Meisisi Yesu oleng. Meisisi enkarna Olaitoriani. Eyooki ake aitorisho olanyuani pookin. Entejo Esai oleng. Kincho Enkai enashe tenkaraki Dominic. Kelakua eniterunye. Ore apa kibayie tenkiti ang apa natii ende wueji enapa olong pikiponu pee alotu ang'amaa entito ai, meisisi enkarna Olaitoriani. Naa kelakua ine wueji. Ore tenakata tening'or tenakata, meisisi Enkai ang oleng. Ng'ura siyie intokitin enkanyit naaetuo enaang. Ng'ura siyie kuna garrin naitashe tene wueji amu olayioni onyok otijing'a olmarei. Naa keyooki ake aikaja oltung'ani onyok aitorisho neyooki aaponu ingarrin naamisimiso meitasho tiaji. Te kutuk aji etejo Esai oleng. Neponu irbungei omitasho tiaji. Atoning'o atanang'arita ilo lortong'oyo tenewueji meisisi Enkai ang oleng. Iltung'anak laa irgafanani egira aing'oru amu enkaina nanyok natii ele marei. Orbarnoti oota enkiti naiba, orbarnoti oiba osina ninye otii. Entejo Esai oleng. Ore enyamali nikinotito tena rishata naa iltung'anak lemeeta enaiba. Meisisi Enkai ang oleng. Oodol anaa ketudung'okoki enkiguana tenebulu tormarei otii osina. Loleo ntoning'oki tendorrop oleng. Meisisi Enkai ang oleng. Ore osina neme orkatar loltung'ani. Ore entoki naing'oru ninye Enkai naa oltau ake onyok. Oltung'ani ake oing'orita dukuya. Eetae oltorroboni obo laatitila oleng. Meisisi Enkai ang oleng. Nejo najo alotu eneyieng'ie Irmaasai nchoo enye naoshi torinka losekenkei endukuya. Paa kalotu olaiseria atum nturre najoki enkerai ekirote too nkulie, iyakaki emoti ena ekipopong'a. Etaa kisho emoti ena inkarn are, olayioni oota enaiba. Etejo Esai oleng. Nikintoki ayaki enkawuo ai kilabunyo mbili. Etejo Esai oleng. Nikiyaki inamuka ainei inkaidashen mbili. Etejo Esai oleng. Nejo paa kanang'akino taa enkoitoi. Nang'as ainepu enoshi najo Irmaasai enkalubo. Nejo nairinaki nena amuka amu anyita amu kamen. Naitoki ainepu oloji tintili mowuarak liatua entim, olarro. Nejo naasharaki nasharaki neutie emowuo enkop nautie irbunat nikigiroro amu ekincheuno. Naitoki alotu nainepu enoshi najo Irmaasai eng'iro olchoni emuny nejo naasing'aki nasing'aki enejo Esai oleng. Neutie emowuo enkop nautie orbuna nikigiroro layiolo aleser kincheuno. Nejo paa kalotu taa ainepu noo yeyio ai eitanaki ilasho tempurputia. Naing'oru enkiti shani naikidakat. Nang'as aitayu enoshi baye nalontolo narinyoki ina emoti enamuka men. Etejo esaai oleng. Mesisi Enkai ang oleng. Naitoki aitayu enoshi nalo entano narinyoki emoti enamu nyoo? Narinyoki emoti enamuka men. Etejo esaai. Paa kaitayu taa karibuni taa sinka le Nkai. Turruri nkopir ormotonyi ng'iro naa ninye oshi kinchuyie enkaji ang. Paa kajo Kaisang'or, nejo tang'oro tenkutuk ole Sumunke, nigoro ormoyoki loo lapaitin oudo tenkoshoke. Paa kalotu taa Laiseri opir tenkoyo, aton tolorika adung'oki ormintilisi opir tentakula, omitong'ia eilata temurata, nemekure eeta enkerai enkaji enaomon Enkai oldung'oti. Tiaki oltung'ani lirashere, mikincho Enkai metaa keeta enimba. Etejo esaai oleng. Tiaki oltung'ani lirashere, mikincho Enkai metaa keeta enimba. Aaku mimba nkera inonok teneeku loorok kutukie oomonisho naa ore enkang nitashare nkishu osaiwal elepitoi. Aaku meeta enimba, aa ore esiankiki nitashare naa tiles natii enkaji enye nirragita torboroi mikitooko enkonkoni osarge. Kila enkewarie nikiwoki nusu kilo. Naa ore osinka le Nkai likiata nitomitioka apa ele sotore. Ore entoki naisho oltoroboni meshomo dukuya, etejo esaai oleng. Keeta enaiba. Naa ore amu keeta enaiba, netaa keeta nkutitik baa naamen. Etejo esaai oleng. Meisisi enkarna Olaitoriani. Ore amu emutoti ake oltung'ani litashare, mikincho Enkai metaa iyata enimba. Dominic empapai, mikitamayiana Enkai namayianisho. Mikincho Enkai metaa iyata enimba. Eetae ilayiok oopik Enkai irkasin laijo kuldo kake meeta enaiba. Ore esiai enye naa peeranyisho saa sita endama neme nkera eriki neme nkera ebarni. Enkinyinyira enye eokito arashu enya nkishu aa nkera. Keranyisho te morijio ajo kitorisiore nashili orkitoip. Oltolut lemeeta enaiba. Nepuo iloigero te kaunti larin oota Enkai enkare naa penyo neeta enetonieki tenkang. Olee lemeeta enaiba. Oye, ore enkaina nanyok keitorisho. Nemeeta nemeeta enapa kop. Naa ore loo papa peeta toki naa lodua napa eng'ori tenkop e taata nairragie Enkai orkar. Enkop netaa tinipik olchamba eno ena roret naa tenkop eloita nimilau aikata enchan osinka le papa tenemeng'ang'a nikitijing'a. Timira irpaek te bei rahisi pee kitumokini aatorrinyoki te bei nagol neeku meeta aikata iyie entoki nitum enkinyinyiret e pesho ake inosie enkop. Ntae kulo ootayiolito iloshon neeku ore itu giligili too mukuntani isimui iwosh ajo otu ewaita pee eduaya nkera eshomoito peenya peenya lekuno torkombe osinka le papa amu tua entoki nemeeta enaiba. Enkai orkipire eyieu amu irmakindi iyata. Ore naji oltung'ani otii ena tumo tejo naa inchooki metaa keeta enaiba. Netejo esaai oleng. Meisisi enkarna Olaitoriani. Nejo Bibilia ore ake enkaina oltung'ani eeoki ake aikaja aitorisho empapai iloito aitorisho tenkarna Olaitoriani lai Yesu Kristo. Ekioki Enkai aisho terewa ngarrin naamisimis amu intorisho amu ira olanyuani. Abayie ng'ole aa lukunkuni iyata namaniki etaa enkaji e kifahari taata ena najing'ita esinka Enkai. Etejo esaai oleng. Mesisi enkarna Olaitoriani. Abayie ng'ole miata network yoyote naa nena esekenkei naitili nemepik ilayiok ooshal inkang'itie. Hapana! Ene mejo ninye kainyoo emiri, mitii ewueji kiliwanu bei neeku taa lelo ororita. Neeku taa. Etoosho Enkai oleng itoki ina keroisho. Metii hoo ositima, metii ositima paa netipikaki enyuata miata osinka le papa. Netejo esaai oleng. Ore naaji oltung'ani omayiana nejo naa inchooki metaa keeta enaiba. Nejo Bibilia ore oltung'ani pookin oshal nepiki esikong'aki nyoo? Ashe Enkai naitagolo irkasin amu itung'uayie olino te kisongo amu atodua enkisongo naamanaa tene misho olotii osupuko leloita karibu. Kuldo kuldo kilorit kijokini tudung'o naa iyio iyie tulaketa. Naa ore ake piiyetu niwosh inchikan nilo mikilaa iropiyiani amu eyia ake enkima natii keyiaro anaa enatii enkare narok. Ore lilanya teloita ninye ake otii susua. Eji naa kisho loloitai nimirita ntare tenakop. Kedumunye apuo irkeek onyokie peepuo airirisho torkeek onyokie. Eyia ake ntare susua anaa enayia ntare ole Moonka. Eyia erripore enarok anaa enarripi sukuul oo Namayiana. Kake meyieu peelo enkop nalakua peetumoki ainosa ngaramani enkoitoi amu olapa perere leminyilikiarita ake peebik osina tenkang olayioni lemeeta enaiba alang enirrida ntare ole Moonka naa ng'adi itii tara niboitare enkitok ino pemenya enkijape kincho Enkai entoki nikijo terishata orki. Oi, oi eyieu Enkai orkipire. Ekingilie enkiyang'ata koyompo. Enkuna inji. Nejo Bibilia, oo, netejo esaai oleng. Ore oltasha lai muj kepiki isikong'aki nyoo? Esiai nagol. Itanya esiai ino, shomo kandarasa enda siankiki. Etejo saai oleng. Itanya irkeek lenkang ino owuan ang iyaki irkeek. Itanya enkitukuore enkang ino outukuo nkikombeni pee kincho iyie shai etoluto amu kitayioloki apa. Nejo Bibilia, ore oltashalai muj oo kepiki isikong'aki esiai nagol. Nchoo iyie eturi toonkang'itie oolewa ootonyuaa lolewa. Oye! Hei! Naata empunit ninche irritae te kulo keek naa kesha dama nesha kewarie toonkang'itie oolewa ootonyuaa. Oye esekenke eturi naa enkusero eturi naa enebanji naa kalotu aipim tenchatara naituturo esidai paajoki ero fanya kasi musuri. Netaa injo aduaya orkitok ajo moororei iyiook torkitok neme orkitok ootororei. Mikilepilepakini oleng pee tenaa iyata enimba nirriny alo alo aaku enkitanyanyukoto tormarei lino. Nejo Biblia, nejo esaai oleng 27 pee kinyototo aitashe. Ore oltung'ani oshal nemeibung toki naing'oru, kake ore oltung'ani onyok aing'oru ninye otum imasaa naagol enkinyang'a. Ore oltashalai pookin nemeibung aikata toki tenkaina enye naing'oru, kake ore oltung'ani pookin onyok naa ninye otum imasaa naagol enyoo intokitin naagol enkinyang'a. Enejo esaai oleng. Empapai. God bless you. Ng'ona yie Oyiolo simatara yiok kulo lomon katata. Oi Enkai sapuk oleng. Etejo esaai oleng. Kake kintorisho taa amu etejo esaai oleng. Kitaa lewa ootonyua tesiai Enkai nikitonyua toosiaitin oonkaik ang pee mesisi Enkai ang oleng. Mekweniyie ake yiok inkera ang arashu pee mear ake yiok osina toonkang'itie. Totona ake yiok inepu ake nanu tiang. Minyorraa tinikijokini ole naisuaku ele losho olikio toorredioi arashu olikio tenkop nalulung'a. Orkibaruai ore ilewa kumok naa keponu ake naajokini ero ore taa ele amu atodua ajo mincho ake siyie ira ake oloing'oru irkasin tenang ore orkitok lenkang najoki etii nejo pee paa najo ketii engarri aulo najoki keshomoyie duo Enkai Narok nejo tung'uai paa amaa olonyor Enkai enkitok enkang king'uraki ina oshi ninye naing'uraki ilewa olturungi najoki ntoo maing'urai amu metorrono Ellen ng'uraki ele tasat olturungi najoki akiti amu metorrono etejo kintukupa teyiara mesisi Enkai amu amu oo entoning'oki naa entoning'oki ata kulo airukok ootonita tenewueji oyie meyiolo osina refaren tenetii enatii naa yiok iba peemor iyiok inkera nemori esiai Enkai nikitii era ele pastai le tai kila Jumatatu mpaka Jumapili kiborito titi yiok nimiyiolo enkalo osinka le papa nikira washirika mia mbili naa keyieu pookin entoki tenkaina ino naa teneetae engelare omashinini naijo kuna arashu ene pre-wedding naa iyie ang'as aing'or orgos entoki nintaiki paa inyoo intayu osafi lematonita te, te, te kaunti nemiata nimiata ruka idotu nkoben tolchamba Anasa wala lewa. Neeku nani. Netejo saai oleng. Nejo naai arasayia. Esipata Enkai lolewa meyiolo osina orpaasai. Meyiolo enkiyang'et irefaren. Atiaka apaelong inkera ore kala ena natii osanduku etejo amu meyiolo osina. Tenetii enatii naa iyiok kiba ping'uraa tenaa kitukutu ena siai. Oyie enyita mata enkitanyanyukoto nenyita matang'adai osina tormaitan. Nenyita amu inakata kitum entoki nikiyaki lewa aajoki pongesi onyokita laijo kulo. Oyie nenyita amu ekitii enkop natamayiana Enkai te pooki oitoi teneme iltung'anak esaku toondamunot. Ntoo maisuma osirat obo pee kintashe. Nejo ororei le Nkai, dung'et erashe 14 orkereri le 23. Nejo, ore te pooki siai netii dupoto kake ore toonkirorot e pesho neyau osina. Ore te pooki siai etipika Enkai dupoto. Oyie kaja irparakuo liyiololo le esiai inosita ninche nipang'a tosina. Oyie Enkai supat oleng. Kenkop natamayiana Enkai orparakuoi emayian esiai enye. Nemayian enoshi elelio naoshoo kewarie. Ore irura iyie aton aipotu osina tenkang nepoito osinka le Nkai kewarie toosiaren nemayian Enkai orparakuoi. Oye, kenkop netaa tiniaku olchekut ilarin aare lolekuyioni nigelaa ntare mia narook ilukuny kai eton kibaikinore osina osinka le papa. Kenkop naa tinikurroki emukunta empapa ole Monga tenewueji nibainaa irkuo ong'uan areu enkang ino kenkop ena neton ina. Paa kai etiu ilewa lena rishata ootopirokito osina letaa inepu ormoruo obo enkoshoke anaa 70 nemeeta orkuo le kine. Oye aing'asie nanu ilewa ootopirokito osina. Oye aing'asie nanu ele naisuaku. Ilapaitin oudo le corona naa nona nkayiok naamanaa tena tent neitu aikata ewosh inkishu emenye laras. Naa ore taisere ishuko naa nkeek 80 iyieu nipik orkeep. Naa nkishu eminyi etimiraki piitumoki aawa osinka le meyoki Enkai awosh imbenia amu mepeshi ilo api iloto peeye enkijape. Neeku ore kirreshita endigirii naa post degree kirreshu enkijape amu meeta apa enitaasa. Oye, hei! Kanu aikata kibaiki ntokitin naijo kuna naasita layiok oonyok tinimikinyok. Kanu aikata kijing enikiyengiyenga telalashera lainei tenimikinyototo aitasho tolosho omayiana? Nejo Biblia, ore te pooki siai etipika Enkai dupoto. Ore lootii office e county anaa osinka le papa, nemayian intae Enkai tina oitoi. Tenitu ake intae erut intae inkituak amu ijo kikumok inkituak inaalo naa kenyokie pookin naa inji iko tenepuo. Nepuo ormoruo otaasishe ilarin 14 te county naa penyo neeta orkuo le kine amu meeta orkiti. Neeku naa inji. Ore kuna netayiolito enaiko pee enya iyiook. Kuna naatonita tenewueji. Irraga apa lotorok olemaat. Eetae ilotorok boini. Eetae ilorkiu naa kegol erutoto. Neetae ile soit naa kenyisho naleng meyieunoi lelo. Neetae ele maat naa kerut osuuji amu kenang'u tesiere. Etiu ake anaa kuna aishi taata nairraga taata oonkituak e taata amu tenemaitieu naa tenaa kara osinoni nanang'u tenchata. Enkuna nji. Ore te pooki siai netii nyoo? Dupoto. Kake ore too nkirorot e pesho, etejo esai oleng, neyau nyoo? Osina. Entejo esai oleng. Meeta esiai neitu epik Enkai dupoto. Oyie kitodua ilchekuti oreuta ntekei. Kitadua iltung'anak ootorripo nkajijik oolewa oomayiana. Mesisi Yesu oleng. Neipang'a tosina. Kitadua lewa otii nkauntini. Neipang'a tosina. Kitadua lewa oota irporokua. Pooki ake entoki ninye naing'oru Enkai naa oltau onyok. Enejo esai oleng. Ekishet inkajijik e fahari neme irkasin kitii. Aa, ekinyokita aibung entoki natipika Enkai nkaik ang. Amu ncho ake piyieu niyen tenkop ormaasai, mbai inkishu torkurum. Boiniki kuldo donyio amu nole naisua kuna aetu olchamba lino minosa kuna adotunye awaitie piirreshu inono metupuku. Negiroo oltim. Etiu ake anaa enorkoya ntiki naakutaa enkijape. Aikunaa inji. Atejo lepi enkaina tinimiata shida. Naa tiniata naa keendelea ake ninye injili. Entejo esai oleng, tooshoki olaitoriani nkaik sidain oleng. Nejo kayoki aitorisho. Kainyototo anyok. Naa kera kulo loitai. Entejo esai oleng. Enkop ena naing'ori irmoruak paa isaku tormoruo lino. Enkop ena naa tenintau shamba boy nimput irkarra emuatata. Enkop ena naa tenintayu shamba boy ino eeka nabo ake nairiamarie endaa onkera ninyang'u ilasho neminyang'u nkituak naaripa akili. Ore sii kuna sokonini, idoltata nkituak orkokoyo enaasita? Ninche naadou toosokonini ang aajoki isaa ainyang iyiook. Naa kuna naa tenedoiki sokoni emoriji arashu edoiki ena oshi enaikarra ang, neekinak irki aajo ankoi, ankoi shika konto yangu eh mama, ankoi, ankoi, ankoi. Bokong. Naa inji iko, inji ikunari enkitok esipata Enkai natii shumata ajo ero toka. Naa ore ake iyiolo ajo ekinyorraa mikitejo enkitok ero tosina. Ning'uraa tenaa kelengen. Ero toka. Ah. Angoi, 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 angoi. I yangu, i, i. Eng'ura sintae nkituak olorere nena naasita. Ore too sokonini inyi naa mayian orkina le Nkai otoropaka otejo Enkai pinakinaka nebainiki intae shitani orkapa le nkisugi. Ore too sokonini ang naipanga Enkai pee kipokie oo neponunui aamir isunya oo nipalipala ntae niya aji italayie empaput lino likincho nkeek are linterunye orkuniyia lino loo nkwashen eji naa elori erreshuni pee etonieki atotonie orkuniyia alalai ele atotonie anu watonie enkima olaiguani liata ajo italayie ole nkapuni ino likincho nkeek are linterunye esiai osotua le papa oyieyio olosho lemayiolo ajo kanyoo shida enye olosho lormaasai lemayiolo ajo kanyoo natara nikitamayiana Enkai aisho pooki toki nemeeta olorere kincho enkop napir nikincho nkishu nikincho pooki toki nikincho enkop sidai nikincho hewa sidai dolita ajo ore ena loshon inkutukie erreshito corona metaa loolo yiok otoni enkitok kasaka Enkai natoni ninche aok ole parmunyo le Nkai nepuo nelaikino aing'ura emayianata Enkai eneba nikincho Enkai aidipa inchili amu emuto nejo esai oleng meekure ikunayie amu ekiata eramatare amu tinimikiata naa kelelek eeku suuji le taisere nemeeta entoki nikintoki aipotoki taisere etaa dii sai kaikirikira monyita ayieu nalo aduaki lasho ate tiauluo Amu eitu abaiki level ino nalotu saa sita te sokoni. Naa keton ake emorua epiki enkare enkima nedotuni, nepiki enkare enkima nedotuni amu olee ayieu duo taata naa atapala akeyie amu kitoki ake aata emasho sininye aiteru. Enkunaki iltung'anak le Nkai emayiana. Nejo esai oleng. Nejo meeta oleng. Oyie enjito matonyok. Eish. Ntoo maisuma osira obo ake. Nejo te buku e Yeremia ematua 7 mesisi Enkai ang oleng. Ayieu naimaki penyo irkuti moruak otii ene letaa kejo peid entoki najo ilashumpa repair. Ormoruo letaa penyo nerakinoi orkine ng'iro. Enejo esai oleng. Ore te mbuku naji ene Jeremia ematua 7 orkereri le 16 nejo ororei le Nkai Ore iyie, miomonoki kulo tung'anak arashu ilepie orkiyioi arashu enkomono tenkaraki ninche. Nimiomonoki te nanu amu maaning nanu Olaitoriani taado ojo. Entoning taa sintae. Kainyoo? Maaning iyie. Ai midol iyie naasita ninche tenkanasa e Yuda o toonkoitoi naalala e Jerusalem? Etaa nkera naasotu irkeek niinok iloomenye enkima. Enkang nitu eya Enkai olee oo amu enikash ninye tinikiwa apa akata mesisi enkarna Olaitoriani. Netaa nkera naasotu irkeek niinok menya enkima eshomo enkitok eng'orore. Nibik olee omurata nishiwuo arreshu enkitok nayau iltukutuki saa ong'uan enkewarie nimiyiolo tenaa inkejek inosa te morjo pee kiyaki nchapatini. Nidumunye ajoki nkiyitin nakiyitin emelio entitima neji mpapa mikiyiolo entukutu nayio nejo entipik naa enkare enkima amu ng'utunyi nataana. Lewa oiturraitie netiwaka olee nejo ororei le Nkai ore ake lewa otabaikitia ina level etaa penyo neomonokinoyu. Amaa enaikash tenekiwa Enkai alang tininosie ormarei lino osina. Ore kuna etara maate nemeotiki osina taraka. Ankiiti naing'ata menye neitu kiya Enkai nena yie naiganya tena tent nemekure apa eeta nabo nidung'oki amu miyiolo enkila nimiyiolo endaa nanya iyie itoti. Kaiutie elukunya Enkai nikiji menya nkera. Eji maitashito tiaki. Enejo esai oleng. Tiaki oltung'ani litasere keton isarunoyu. Neisho naa Enkai metaa keeta enimba. Enejo esai oleng. Tiaki oltung'ani litasere mikincho Enkai metaa iyata enimba. Natoyio etejo yeo. Kidimayu te Nkai. Etejo esai oleng. Nena emashini e kule nayawuaki naikata. Nemayiolo tenaa kidipaki atipik nara osura. Enejo esai oleng. Etabawua enkata Enkai pee epik Enkai intokitin sidain inkaik oontomonok naanyok. Kaata haki naa kaomonoki intae ajo misho intae Enkai ilasho. Naa metujutoi intae Enkai sinaitin le kulo moruak ootuata ishu. Mikintagolo Enkai osho. Naa mikitagoloki Enkai biashara. Lotii radio etipika Enkai dupoto, lotii kaunti dupoto, irmalimuni naa wana walimu apa etipika Enkai dupoto ine, iyiook irporokua dupoto, iyiook ilairemok tinimidia taa Eloito ena sidai. Netaa ore ebaiki olapa le tomon aare keji kilau orpaeki oishori oitigirieki inkera. Ketayioloki apa neeku lori naa naponu ashika ajoki. Keji, tooshu te mukunta ero ero yangu shamba yote kwa shamba yote. Eji pooki toki amanaa ajo neeku taa lelo ayiolo pikiyiolo ajo eewuo esumash enkop esipata mikiwa ina sumash nikiyaka kewon. Amaa Enkai nikiyaka kewon iyaka. Empoosho ang kuna ontutunyi eloita. Netaa penyo nenya nkera ang isinka le papa laijo nkoshuak irpunuk. Neme Enkai neitu kincho ntokitin naamayiana naanya nkera inonok. Idia doi duo apake pi. Niduaya te bei nalelek e salasini nikishukokini te mia ishirini. Nimirreshu bei nagol piitumoki ninye atijing'a enetii ilewa nirisiore. Ore ibelekeny ilewa nkishu eton apake enkong'ani naipurta artam nikitii iyie nkishu. Ore emiritae irmeregeshi nkeek onom Keji kalo somir ena are nijo entimir taa maeu. Mintii ninye aitasheki ntokitin inonok. Enyokita lewa lemirura kewarie o dama nenyokita loshon ilalashera lainei. Mailepie. Baba tenkarna e Yesu. Oi, tipika enyuata oltau jala. Ore kulo lewa oetuo ena tumo, ore kuna tomonok naaetuo ena tumo, mibelekenya Enkai oloing'ang'e linyi. Mikitipika taata Enkai enyuata oltau. Natomonok ketii ilasho nkaik inyi. Ketii irkerra nkaik inyi. Ketii iropiyiani sidain nkaik inyi. Ketii masaa etipat nkaik inyi. Etejo Orore Lenkai ore enkaina nanyor naa kekitorisho. Naa ninye naibung imasaa naagol enkinyang'a. Naa ore kulo lewa otii ena tumo naa itipika taata oltau lenyuata. Tenetii kulo lang ootadoitie naa itipika taata oltau loolewa. Naa kituputu oltau lolee lolanyuani teshumata ele lee tenkarna olaitoriani Yesu. Atejo ashe olaitoriani kitanya oltau lenchalan kitedia tele osho enkiyang'et ele morian naisho enkiyang'et ormaniman enkiyang'et orwushiwush nkayiok oipul. Nkayiok ormiraani metimira ilo losho. Kitanya ina kiyang'a namira eishoi ang. Tenkarna Olaitoriani Yesu. Naa inchoo iyiook mataa lewa le tipat. Ore toolmareita likitii, nchoo iyiook mataa lewa le tipat. Ore toolmareita likitii, nchoo iyiook mataa ntomonok e tipat. Atejo ashe Olaitoriani, temayiana kuna tomonok, temayiana kulo lewa. Ashe Enkai ang, amu inakata kitum intokitin nikisikarrie ate, nikisikarrie esinka le Nkai, nikisikarrie irperere le Nkai ang eton kitii tiabori enkolong. Naa iyie atejo ashe, amu etaa supat laijo iyie. Ashe Enkai ang, amu tenkarna e Yesu, ematejo Esai. Matotoni tenkarna e Yesu.